jing hruê tlâo, mlan 1, thŭn 2023. Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang djuê ana drei hlăm sa thŭn leh êgao. Mâo lu mta klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư dih, yua dôk gŭ klei kiă kriê mơ̆ng sa boh knŭk kna jhat, knŭk kna kjuăn klin Việt Nam Hà Nội, klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo dih hŏng truh ară anei hĭn, ñu mâo lu hdră êlan mnêč, diñu bi mdjiê bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Snăn jih jang klei anei, msĕ si drei čiăng lŏ yăl dliê, leh anăn lŏ mtă mñă kơ anak ƀuôn sang Đêga drei, brei răng hlăm thŭn 2023 anei, yuadah drei amâo dưi thâo ôh si ngă hdră êlan mnêč phung knŭk kna Yuăn klin ñu srăng ngă kơ djuê ana, kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Ñu mâo lu hdră êlan mnêč snăk ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei, drei amâo dưi thâo ôh, ƀiădah dŏ drei dưi ƀuh klă, yua ñu nao hlăm pưk sang drei. Ñu nao ŭ aguah krah mlam, ñu hlăm pưk hlăm sang, iêu kña êmuh. Kăm ghă amâo brei ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê, amâo brei ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Jing dŏ anăn drei ƀuh, jing drei mâo, msĕ si bằng chứng rõ ràng. Msĕ si rup video diñu, chụp rup diñu, ñu nao hlăm pưk hlăm sang. Sĭt nik ênuk đưm đă lă êlâo gưl mă bruă hŏng aê khua Ksor Kơk. Msĕ si thŭn 2001, 2002, 2003. Ktang mơai phung knŭk kna cộng sản ñu ngă gưl si ngă drei lĕ ktang, kyuadah drei wĕ drei kƀah. Amâo mâo ôh, msĕ si điện thoại anei hĭn, điện thoại cảm ứng anei hĭn drei ka mâo ôh gưl anăn, ƀiădah knŏng điện thoại cục, điện thoại trắng đen đuč, gọi blŭ qua số. Bi ară anei hĭn drei mâo dŏ điện thoại thông minh. Anăn jing jih jang klei soh drei mă ba, klei soh diñu knŭk kna cộng sản anei, ba nao ti ƀŭt ala čar ñu amâo dưi lŏ hngah ôh. Ară anei hĭn jih jang kâo čiăng lŏ yăl dliê kơ anak ƀuôn sang drei thâo. Kyuadah drei mâo mă dŏ klă sĭt dŏ ñu bi rai, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng ƀuôn sang drei. Ñu amâo kăm ghă amâo brei đăo ôh, thậm chí ñu biêng sang Aê Diê, msĕ si Krông Ana, ƀuôn Trăp Krông Ana, 2019. Leh anăn wĕ ngày 21 tháng 12, 2022, ti ƀuôn Čuôr Knia. Ti ƀuôn Čuôr Knia, krĕč ƀuôn Jăk, ƀuh yơh. Dŏ công an srei anei, ti anăp ƀăng jang, tŭ drông, dŏ hruê Khua Yang, ñu riêk, hŏng mniă, tăm ñu djă phung cộng sản drei ƀuh. Ñu amâo dưi dăč ôh. Anei hĭn wĕ Mi, leh anăn lu čar mkăn, arăng đang quan tâm theo dõi, đặc biệt, arăng giám sát ñu. Msĕ si ñu čhĭ anak mnuih ƀuôn sang Đêga arăng hĭn diñu đứng hàng thứ ba thế giới về buôn người, ƀuh yơh. Drei ƀuh. Drei ƀuh klă đuč anăn. Ƀiădah diñu, ñu mdjiê bi rai drei mơ̆ng đă đưm lă êlâo hŏng truh ară anei êbâo, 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 êbâo drei amâo dưi thâo ôh. Ƀuh yơh, si ngă drei amâo dưi thâo. Kyuadah dŏ anăn drei amâo mâo phim, amâo mâo ƀăng, amâo mâo anăn ƀiădah kăn dưi hgăm mơh. Hŏng anăp anak mnuih hgăm, ƀiădah hŏng anăp Aê Diê amâo dưi hgăm ôh, jih jang hdră êlan diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Diñu lač kơ drei, jing phung bi kdơ̆ng hŏng diñu. Diñu lač kơ drei, jing phung bi rai knŭk kna diñu. Boh blŭ phung knŭk kna cộng sản, boh blŭ Yuăn klin. Ƀiădah dŏ anei kâo akâo klei pap kơ knŭk kna Yuăn klin, leh anăn wăt phung mă bruă hlăm cơ quan diñu, msĕ si Thu ti Kpă Thiêp. Anak ƀuôn sang Đêga drei amâo tuôm nao bi rai Yuăn ôh, kăn tuôm nao blah Yuăn lei mơh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo amâo hmư̆ hing ôh ƀuôn sang Đêga drei nao blah ñu ti Quảng Tây Trung Quốc dih. Mơ̆ng Quảng Tây Trung Quốc dih ñu dôk, leh anăn hŏng truh kơ Hà Nội. Ti Hà Nội anei wĕ anôk ñu tị nạn gơ̆ anăn ñu hŏng dôk anăn. Leh anăn ñu hŏng xâm chiếm hŏng truh kơ lăn Čam Kmher, hŏng truh kơ Đêga drei ară anei hĭn. Ƀuh yơh. Drei amâo tuôm duah blah ñu ôh, drei kăn tuôm djiê lei mơh, ñu hdĭp ti lăn čar drei, ñu krư̆ drei, ñu bi rai drei, ñu ngă kơ drei tui si čiăng. Luč klei găl kơ klei jing mnuih. Lăn ala drei jih diñu mă, ƀuôn sang drei jih rai. Drei nao ƀuôn praih tah kbưi, mơ̆ng ƀuôn anei đuĕ nao kơ ƀuôn mkăn ñu gang êlan, hŏng dŏ công an cảnh sát giao thông ñu anăn, ƀuh yơh. Ñu gang êlan, ñu kña êmuh hră mơar. Drei ƀuh ñu mâo lu hdră êlan ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei, diñu bi rai drei hŏng klei hgăm. Anăn drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2000, kŏ thŭn 2023 anei, brei anak ƀuôn sang Đêga drei răng, ya klei drei hưn êbat, nao mă bruă, ƀuôn prah taih bưi, mơ̆ng ƀuôn anei nao ƀuôn dih, đa drei nao mă bruă pưk hma, dah drei nao bi kƀĭn hlăm pul sang Aê Diê, dah nao hriăm klei Aê Diê blŭ, brei drei răng leh brei drei djă điện thoại. Msĕ si drei dưi mă rup ñu. Ñu gang êlan drei, drei dưi mă rup, ñu gang êlan, ñu kña, ñu êmuh drei dưi quay phim video, dŏ anăn amâo soh ôh dŏ anăn. Dŏ anăn amâo mâo kăm ôh dŏ anăn. Drei mâo quyền, drei jing anak mnuih, drei mâo quyền. Drei mâo klei dưi, drei jing anak mnuih. Ñu gang, dŏ leh bruă ñu, ñu kña ñu êmuh hră mơar leh bruă ñu, bruă pô quay phim ñu, pô chụp rup ñu. Ñu nao hlăm pưk hlăm sang drei msĕ mơh, tơdah ñu nao ŭ aguah krah mlam, ñu kña êmuh dŏ anei drei chụp rup. Tơdah ñu iêu diih nao hlăm xã, amâodah hlăm huyện, hlăm tỉnh, brei ñu brei diih giấy mời. Giấy mời ñu brei, mâo giấy mời kah diih nao, amâo mâo giấy mời diih đăm nao ôh. Bloh ñu iêu ih hlăm xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh, ñu lač amâo tuôm mă ôh ñu lač, amâo tuôm iêu, amâo tuôm êmuh ôh ñu lač. Drei jing mnuih phải mâo rõ ràng giấy mời đàng hoàng drei nao. Ya klei ñu čiăng. Bơ giấy mời wĕ. Ñu čih klă mơh giấy mời anăn, tơ mâo, anei hĭn wĕ ñu lač liên quan hŏng về an ninh trật tự, ñu čih an ninh trật tự mơh. Tơdah liên quan hŏng tôn giáo, ñu čih tôn giáo mơh. Ñu čih rõ ràng ya klei soh ñu mă bruă. Tơdah hlăm giấy mời anăn, ñu amâo mâo čih klă, knŏng ñu čih mă bruă đuč. Ƀuôn sang drei jăk tlaih nao tŭ mơh. Msĕ si dŏ thŭn leh êgao, dơ̆ng mơ̆ng mlan 11 truh kơ mlan 12 thŭn 2022, ti xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ, ñu iêu kña êmuh digơ̆ êbeh kơ 30 čô. Giấy mời mâo, ƀiădah hlăm giấy mời anăn wĕ ñu amâo čih ôh, čih mă bruă, dŏ bruă mă mơ̆ng giấy mời anăn, ƀiădah mă bruă ñu čih. Ñu amâo čih ôh si ngă dŏ bruă ñu srăng mă. Tôn giáo hĕ, amâodah ngày dŏ quốc tế nhân quyền hĕ, amâodah ngày 22 tháng 8, dŏ bi hdơr kơ phung săn asei, yua klei đăo, yua tui duah klei êngiê, yua tui duah klei mtăp mđơr, dŏ anăn hĕ ñu čih phải čih rõ ràng. Snăn dŏ anei kâo čiăng mtă kơ ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư dih. Sĭt nik drei hdĭp hlăm kngan diñu, grăp mnĭt grăp mmông drei bŏ hŏng klei huĭ, bŏ hŏng klei hyưt, ƀiădah drei dưi djă pioh klei găl kơ drei. Klei găl kơ drei, drei leh, drei jing mnuih, drei có quyền, drei mâo quyền klei găl kơ drei. Jih jang bruă ñu ngă, leh anăn nao msĕ mơh, tơdah ñu iêu drei nao hlăm huyện, amâodah hlăm tỉnh, nao wĕ nao dua čô, dah tlâo čô, ƀiădah snăn. Yuadah drei ƀuh drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản anei, djŏ drei kah nam pha djuê ôh, ñu amâo mâo brei klei êngiê kơ klei đăo sĭt ôh kơ djuê ana Đêga drei. Drei đăo kơ Aê Diê, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ñu lač kơ drei ngă FULRO, ñu lač si thâo dua ung mô̆ gơ̆, anak gơ̆, hđeh gơ̆, dlăng klei Aê Diê blŭ, kah mbha klei Aê Diê blŭ, mmuñ bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Ƀiădah ñu lač wĕ ngă FULRO, ñu lač ƀiădah na chống phá nhà nước ñu. Ñu mdưm klei soh drei. Yuadah ñu nao hlăm pưk hlăm sang drei, ñu nao ƀuôn anei grăp ƀuôn tăm ñu nao. Đa wĕ gơ̆ amâo jhŏng quay phim, đa gơ̆ amâo jhŏng mă rup ôh, yuadah ñu hăm dọa. Ñu lač tơdah ih mă rup hmei, tơdah ih quay phim hmei, ih chịu trách nhiệm. Hmei srăng mă krư̆ ih, hmei srăng bi mdjiê ih, ñu blŭ, snăn ih ñu blŭ. Phung cộng sản anei, klei jhat ñu, anăn digơ̆ đa digơ̆ amâo jhŏng mă rup ôh, amâo jhŏng quay phim ôh. Ƀiădah digơ̆ huĭ kơ, huĭ jing prŏng klei huĭ. Bơ anei drei đăm lŏ huĭ ôh. Si ngă kâo lač đăm lŏ huĭ. Drei mâo, msĕ si drei dôk kơ čar Thái anei, drei mâo êpul Montagnard Justice dôk mă bruă mbĭt, là kết nối mbĭt hŏng quốc tế, hŏng Liên Quốc, jih jang kơ bản báo cáo anei drei mơĭt, drei amâo mâo huĭ ôh, djŏ drei nao bi rai ôh, drei đăo kơ Aê Diê. Drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Leh anăn hlăm čar tač êngao drei mâo mơh phung amiêt awa drei mă bruă, msĕ si tĭng kơ dŏ êpul Đêga Central Highland, leh anăn êpul, lu êpul yơh hlăm čar Mi, ti anôk phung ñu mă bruă sĭt. Drei dưi mơĭt jih, yuadah drei dưi knang kơ diñu. Leh anăn diih msĕ mơh diih hlăm ƀuôn sang diih dưi knang kơ hmei kơ anei. Yuadah kdrêč êlan hdră mă bruă, yuadah mdê bi anôk dôk, leh mdê bi čar. Ƀiădah jih jang drei mă bruă drei đru ƀuôn sang drei, djuê ana drei, Drei răng mgang ƀuôn sang drei, drei bảo vệ chủng tộc drei, drei bảo vệ đất đai drei, drei bảo vệ tôn giáo drei, drei bảo vệ truyền thống của người bản địa drei. Drei amâo mâo soh ôh ƀuôn sang ah. Msĕ si Thu Êban, Kpă Khiêp, leh anăn Philip Ktlah. Diñu anei wĕ, diñu đưa vào danh sách sổ đen leh diñu, anei ñu chắc chắn diñu arăng sa thải diñu. Diñu sai lăm lơn nhất msĕ si Y Thu Kpă Khiêp ñu nao tah kŏng ti ƀuôn Čuôr Knia klei đăo anăn ƀiă. Djŏ ai mang ôh, Yuăn dôk kơ tluôn ñu dôk kơ anăp. Chắc chắn, ƀiădah bao nhiêu cái bản báo cáo, mâo sa anăn Kpă Khiêp, Kpă Khiêp, Thu Êban, Philip Ktlah, leh anăn Philip Niê ti ƀuôn, thị xã Buôn Hồ dih, công an thị xã Buôn Hồ, leh anăn Thep Niê, công an xã Ea Drông, phung anei ƀai săk mơh, phung anei phung hđeh mrâo Êđê drei sơăi. Bơ Yuăn kâo amâo lač ôh, yua arăng jing dê djuê ana hŏng drei. Arăng čŭt čur drei pô, bi rai drei pô. Diñu amâo lač ôh, diñu đang soi tuh, tuh, êbâo, êbâo, ƀiă tương tác. Arăng bruă prŏng sơăi arăng, ƀiă pô Đêga, pô Điện Thiện, arăng kah mă đại úy, trung úy, trung tá. Pô ngă ai čeng čong, čeng čong, pô ngă djuê ana, pô bi rai ƀuôn sang, pô ƀuh yơh. Snăn. Anăn klei kâo blŭ anei msĕ mơh kâo čiăng mtă kơ ƀuôn sang Đêga drei sĭt nik thŭn bhang mrâo. Anôk čar kăm kan arăng dê bŏ hŏng klei hơ̆k mơak, đăp năng tŭ drông thŭn bhang mrâo. Ƀiădah drei, ala dăp ngư Việt Nam drei wĕ, ala dăp ngư Tây Nguyên drei wĕ sa êtuh, drei čô êtuh, drei amâo mâo klei hơ̆k mơak ôh, kăn mâo klei đăp năng mơh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê drei ƀơ̆ng Noel. Hŏng truh kơ thŭn bhang mrâo ƀuôn sang Đêga drei bŏ hŏng klei huĭ hyưt, djăp pla. Mkŏ mjing ƀơ̆ng Noel ñu gang kăm ghă amâo brei ôh ƀuôn sang drei ƀơ̆ng. Ñu lĕ mthê bi sang mthê bi ƀơ̆ng ñu lĕ. Drei, si drei thâo lŏ mâo klei gŭm guôp anăn. Ƀiădah chính diñu yơh phá hoại chính sách đoàn.